Ugh. Ugh. Dagatal. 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 Veiði. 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 Hávaði. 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 Afsökun. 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 Alvöru. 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 Próf. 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 Gröf. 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 Langt. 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 Snjór. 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 Og. Og. Dagatal. Dagatal. Veiði. Veiði. Hávaði. Hávaði. Afsökun. Afsökun. Alvöru. Alvöru. Próf. Próf. Gröf. Gröf. Langt. Langt. Snjór. Snjór. Forseti. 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 Kjóll. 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 Sem. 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 Markaður. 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 Benda.
Benda. Benda. Benda. Framtíð. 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 Yndislegt. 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 Veltu. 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 Vondur. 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 Venjulega. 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 Forseti. Forseti. Kjóll. Kjóll. Sem. Sem. Markaður. Markaður. Benda. Benda. Framtíð. Framtíð. Yndislegt. Yndislegt. Veltu. Veltu. Vondur. Vondur. Venjulega. Venjulega. Klassískur. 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 Foca. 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 Drykkur. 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 Spurning. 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 Bróðir. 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 Úti. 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 Bjóða. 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 Bjóða.
Happen. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Klassískur. Klassískur. Berg. Berg. Þoka. Þoka. Drykkur. Drykkur. Spurning. Spurning. Bróðir. Bróðir. Úti. Úti. Bjóða. Bjóða. Happen. Happen. Fara framhjá. Fara framhjá. Fljótur. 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 Sterkur. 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 Allir. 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 Saman. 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 Lögfræðingur. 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 Engin. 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 Brútt. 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 Kallkins. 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 Kort. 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 Para. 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 Fljótur. Fljótur. Sterkur. Sterkur. Allir. Allir. Saman.
saman. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Engin. Engin. Brútt. Brútt. Kallkyns. Kallkyns. Kort. Kort. Para. Para. Plast. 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 Hlýða. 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 Asju. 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 Fótur. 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 Miða. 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 Fyrir. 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 Prósent. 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 Hálsi. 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 Munur. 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 Lexia. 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 Plast. Plast. Hlýða. Hlýða. Asju. Asju. Fótur. Fótur. Miða. Miða. Fyrir. Fyrir. Prósent. Prósent. Hálsi. Hálsi. Munur. Munur. Lexía. Lexía. Viltur. Viltur.
Viltur. Viltur. Levun. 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 Muna. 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 Tretton. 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 Leika. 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 Ásamt. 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 Málið. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Virðast. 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 Leita. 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 Viltur. Viltur. Levun. Levun. Muna. Muna. Þrettón. Þrettón. Leika. Leika. Ásamt. Ásamt. Málið. Málið. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Virðast. Virðast. Leita. Leita. Atburður. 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 Hægur. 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 Sifjaður. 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 Umferð. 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 Vegna þess að.
Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Þjónusta. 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 Vekkur. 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 Leyndarmál. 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 Skýjað. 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 Hringur. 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 Atburður. Atburður. Hægur. Hægur. Sifjaður. Sifjaður. Umferð. Umferð. Vegna þess að. Vegna þess að. Þjónusta. Þjónusta. Vekkur. Vekkur. Leyndarmál. Leyndarmál. Skýjað. Skýjað. Hringur. Hringur. Nap. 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 Ökutæki. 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 Hvernig? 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 Öryggi. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Eigandi. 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 Hala. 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 Peninga. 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 Peninga.
Skordýr. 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 Hreinsa. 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 Nap. Nap. Ökutæki. Ökutæki. Hvernig. Hvernig. Öryggi. Öryggi. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Eigandi. Eigandi. Hala. Hala. Peninga. Peninga. Skordýr. Skordýr. Hreinsa. Hreinsa. Sett. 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 Fullur. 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 Fættur. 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 Passa. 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 Örugt. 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 Forrit. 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 I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Bardagamaður. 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 Vísindi. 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 Hlusta. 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 Sett. Sett. Fullur. Fullur. Fættur. Fættur. Passa.
Passa. Örugt. Örugt. Forrit. Forrit. Í kvöld. Í kvöld. Bardagamaður. Bardagamaður. Vísindi. Vísindi. Hlusta. Hlusta. Elda. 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 Meðan. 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 Ljós. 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 Dæmi. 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 Gleyma. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Stærð. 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 Skaða. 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 Reikistjarna. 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 Samskipti. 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 Elda. Elda. Meðan. Meðan. Ljós. Ljós. Dæmi. Dæmi. Gleyma. Gleyma. Nú þegar. Nú þegar. Stærð. Stærð. Skaða. Skaða. Reikistjarna. Reikistjarna. Samskipti. Samskipti. Benda til. Benda til.
Benda til. Benda til. Tákn. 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 Upplýsingar. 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 Hratt. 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 Ennþá. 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 Hermaður. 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 Ljóð. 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 Skrifstofa. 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 Rigningarlegt. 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 Hlið. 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 Benda til. Benda til. Tákn. Tákn. Upplýsingar. Upplýsingar. Hratt. Hratt. Ennþá. Ennþá. Hermaður. Hermaður. Ljóð. Ljóð. Skrifstofa. Skrifstofa. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Hlið. Hlið. Líka. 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 Athuga. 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 Velkomin. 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 Verkfræðingur. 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 Hunang.
Hunang. Hunang. Hunang. Framundan. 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 Pole. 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 Banani. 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 Kona. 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 Erfitt. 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 Líka. Líka. Athuga. Athuga. Velkomin. Velkomin. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hunang. Hunang. Framundan. Framundan. Pole. Pole. Banani. Banani. Kona. Kona. Erfitt. Erfitt. Aftur. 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 Fest. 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 Töble. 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 Ódýr. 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 Sjónauki. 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 Höfuðborg. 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 Kirkja. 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 Borg. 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 Borg.
Sólríka. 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 Blokk. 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 Aftur. Aftur. Fest. Fest. Töfl. Töfl. Ódýr. Ódýr. Sjónauki. Sjónauki. Höfuðborg. Höfuðborg. Kirkja. Kirkja. Borg. Borg. Sólríka. Sólríka. Blokk. Blokk. Ofbeldi. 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 Banka. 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 Halda. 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 Sammála. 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 Mjúkt. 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 Tengja. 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 Klippingu. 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 Fjarverandi. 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 Við. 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 Listamaður. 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 Ofbeldi. Ofbeldi. Banka. Banka. Halda. Halda. Sammála.
Sammála. Mjúkt. Mjúkt. Tengja. Tengja. Klippingu. Klippingu. Fjarverandi. Fjarverandi. Við. Við. Listamaður. Listamaður. Íta. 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 Kynna. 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 Flugmaður. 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 Menga. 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 Virkni. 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 Ríkur. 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 Leið. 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 Leiðtogi. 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 Fella. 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 Stað. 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 Íta. Íta. Kynna. Kynna. Flugmaður. Flugmaður. Menga. Menga. Virkni. Virkni. Ríkur. Ríkur. Leið. Leið. Leiðtogi. Leiðtogi. Fella. Fella. Stað. Stað. Vista. Vista.
Vista. Vista. Sérstakt. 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 Tannlæknir. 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 Miði. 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 Heil. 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 Tapa. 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 Vel. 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 Máltíð. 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 Selja. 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 Vægt. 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 Vista. Vista. Sérstakt. Sérstakt. Tannlæknir. Tannlæknir. Miði. Miði. Heil. Heil. Tapa. Tapa. Vel. Vel. Máltíð. Máltíð. Selja. Selja. Vægt. Vægt. Sögulega. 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 Duglegir. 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 Heyra. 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 Hoppa. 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 Markmið.
Markmið. Markmið. Markmið. Heiðarlegur. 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 Hrísgrjón. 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 Takk. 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 Hérna. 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 Skýstla. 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 Sögulega. Sögulega. Duglegir. Duglegir. Heyra. Heyra. Hoppa. Hoppa. Markmið. Markmið. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Takk. Takk. Hérna. Hérna. Skýstla. Skýstla. Staður. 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 Vegur. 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 Heppni. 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 Ótrúlegt. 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 Drottning. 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 Myrkur. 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 Björt. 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 Þurrt. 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 Þurrt.
Fátækur. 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 Frá. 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 Staður. Staður. Vegur. Vegur. Heppni. Heppni. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Drottning. Drottning. Myrkur. Myrkur. Björt. Björt. Þurrt. Þurrt. Fátækur. Fátækur. Frá. Frá. Halló. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Steikja. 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 Veður. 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 Leikari. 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 Sólskin. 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 Efni. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Nótt. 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 Einmana. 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 Halló. Halló. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Steikja. Steikja. Veður.
Veður. Leikari. Leikari. Sólskin. Sólskin. Efni. Efni. Í burtu. Í burtu. Nótt. Nótt. Einmana. Einmana. Vinna. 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 Vara. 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 Fötu. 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 Réttgirningur. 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 Hitastig. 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 Æðislegt. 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 Gott. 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 Vegabréf. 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 Vísindamaður. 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 Bí. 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 Vinna. Vinna. Vara. Vara. Fötu. Fötu. Réttgirningur. Réttgirningur. Hitastig. Hitastig. Æðislegt. Æðislegt. Gott. Gott. Vegabréf. Vegabréf. Vísindamaður. Vísindamaður. Bí. Bí. Sjón. Sjón.
Sjón. Sjón. Píanuleikari. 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 Hringrás. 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 Merki. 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 Staðreynd. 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 Bolti. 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 Fáir. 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 Klárt. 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 Gott. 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 Aðal. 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 Sjón. Sjón. Píanuleikari. Píanuleikari. Hringrás. Hringrás. Merki. Merki. Staðreynd. Staðreynd. Bolti. Bolti. Fáir. Fáir. Klárt. Klárt. Gott. Gott. Aðal. Aðal. Fara. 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 Dýrst. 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 Lá. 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 Porca. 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 Hava.
Hava. Hava. Hava. Stemma. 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 Beint. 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 Flugvél. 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 Stór. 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 Skál. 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 Fara. Fara. Dýrst. Dýrst. Lá. Lá. Borga. Borga. Hafa. Hafa. Stemma. Stemma. Beint. Beint. Flugvél. Flugvél. Stór. Stór. Skál. Skál. Vinsæll. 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 Engill. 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 Fæða. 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 Lána. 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 Járnbraut. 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 Snjallt. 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 Kalkútt. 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 Brenna. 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 Brenna.
Móðir. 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 Vera. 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 Vinsæll. Vinsæll. Engill. Engill. Fæða. Fæða. Lána. Lána. Járnbraut. Járnbraut. Snjallt. Snjallt. Kalkútt. Kalkútt. Brenna. Brenna. Móðir. Móðir. Vera. Vera. Ástæða. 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 Tungl. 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 Heilbrigt. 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 Rannsók. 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 Skilaboð. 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 Sýna. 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 Hvítur. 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 Betla. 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 Þjótt. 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 Póstkort. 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 Ástæða. Ástæða. Tungl. Tungl. Heilbrigt. Heilbrigt. Rannsókn.
Rannsók. Skilaboð. Skilaboð. Sýna. Sýna. Hvítur. Hvítur. Betla. Betla. Þjótt. Þjótt. Póstkort. Póstkort. Fljóta. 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 Fyndið. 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 Umhverfi. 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 Umönnun. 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 Stoltur. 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 Snjókarl. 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 Tré. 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 Hjarta. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Sjá. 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 Fljóta. Fljóta. Fyndið. Fyndið. Umhverfi. Umhverfi. Umönnun. Umönnun. Stoltur. Stoltur. Snjókarl. Snjókarl. Tré. Tré. Hjarta. Hjarta. Slaka á. Slaka á. Sjá. Sjá. Mistakast. Mistakast.
Mistakast. Mistakast. Stundum. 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 Byggja. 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 Himinn. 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 Dreki. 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 Ski. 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 Hort. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Kvísla. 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 Bygging. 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 Mistakast. Mistakast. Stundum. Stundum. Byggja. Byggja. Himinn. Himinn. Dreki. Dreki. Ský. Ský. Horn. Horn. Á meðan. Á meðan. Kvísla. Kvísla. Bygging. Bygging. Jörð. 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 Undarlegt. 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 Vinstri. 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 Náttúran. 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 Bekknum.
Bekknum. Bekknum. Bekknum. Hugrekkur. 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 Tannpína. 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 Til. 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 Koma. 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 Aun. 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 Jörð. Jörð. Undarlegt. Undarlegt. Vinstri. Vinstri. Náttúran. Náttúran. Bekknum. Bekknum. Hugrekkur. Hugrekkur. Tannpína. Tannpína. Til. Til. Koma. Koma. Án. Án. Gerast. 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 Uppáhalds. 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 Skæri. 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 Hlátur. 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 Hestur. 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 Framan. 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 Skoðun. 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 Gráta. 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 Gráta.
Þú. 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 Hækkaði. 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 Gerast. Gerast. Uppáhalds. Uppáhalds. Skæri. Skæri. Hlátur. Hlátur. Hestur. Hestur. Framan. Framan. Skoðun. Skoðun. Gráta. Gráta. Þú. Þú. Hækkaði. Hækkaði. Þörf. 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 Garður. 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 Erlendum. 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 Fortíð. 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 Safna. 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 Húsbóndi. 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 Síðan. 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 Verða. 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 Blæs. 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 Trope. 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 Þörf. Þörf. Garður. Garður. Erlendum. Erlendum. Fortíð.
Fortíð. Safna. Safna. Húsbóndi. Húsbóndi. Síðan. Síðan. Verða. Verða. Blæs. Blæs. Dropi. Dropi. Hættulegt. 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 Grípa. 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 Þóku. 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 Hressa. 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 Hált. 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 Kasta. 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 Vinnur. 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 Flytja. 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 Röð. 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 Hætt. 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 Hættulegt. Hættulegt. Grípa. Grípa. Þóku. Þóku. Hressa. Hressa. Hált. Hált. Kasta. Kasta. Vinnur. Vinnur. Flytja. Flytja. Röð. Röð. Hætt. Hætt. Kalt. Kalt.
Kalt. Kalt. Veikur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Finnst. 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 Flutrega. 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 Era. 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 Viðskipti. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Eiga. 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 Sjálfboðaliði. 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 Kalt. Kalt. Veikur. Veikur. Flýttu þér. Flýttu þér. Finnst. Finnst. Flutrega. Flutrega. Era. Era. Viðskipti. Viðskipti. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Eiga. Eiga. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Trúa. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Umdæmi. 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 Virðingu. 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 Niður.
Neður. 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 Mála. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Lillý. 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 Leikstjóri. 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 Trúa. Trúa. Í gegnum. Í gegnum. Umdæmi. Umdæmi. Virðingu. Virðingu. Neður. Neður. Mála. Mála. Draga frá. Draga frá. Lillý. Lillý. Leikstjóri. Leikstjóri. Dýr. Dýr. Heilsa. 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 Planta. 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 Blár. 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 Media. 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 Setia. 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 Partaí. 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 Mikilvægt. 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 Ferðast. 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 Ferðast.
Kaupsýslumaður. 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 Eyja. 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 Hilsa. Hilsa. Planta. Planta. Blár. Blár. Miðja. Miðja. Setja. Setja. Bardagi. Bardagi. Mikilvægt. Mikilvægt. Ferðast. Ferðast. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Eyja. Eyja. Skoðunarferðir. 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 Krakki. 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 Smellur. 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 Now. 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 Uppgötva. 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 Leif. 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 Frægur. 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 Góður. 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 Súpa. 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 Reykur. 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 Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Krakki. Krakki. Smellur. Smellur. Ná.
Ná. Uppgötva. Uppgötva. Lif. Lif. Frægur. Frægur. Góður. Góður. Súpa. Súpa. Reykur. Reykur. Gult. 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 Senda. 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 Ferð. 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 Sap. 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 Breyting. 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 Hiti. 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 Tígristýr. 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 Ráðlerkja. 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 Ég. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Gult. Gult. Senda. Senda. Ferð. Ferð. Sapn. Sapn. Breyting. Breyting. Hiti. Hiti. Tígristýr. Tígristýr. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Ég. Ég. Finna upp. Finna upp. Eðli. Eðli.
Eðli. Eðli. Neitt. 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 Hundur. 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 Ráðgáta. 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 E E E Morgun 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 Sár. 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 Leikfang. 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 Eldur. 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 Sápu. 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 Eðli. Eðli. Neitt. Neitt. Hundur. Hundur. Ráðgáta. Ráðgáta. Í morgun morgun sár sár leikfang leikfang Eldur. Eldur. Sápu. Sápu. Guð. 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 Snovi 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 Nicht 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 Annars. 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 Fein.
Fein. Fein. Fein. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Láta. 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 Annar. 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 Upp. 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 Hrista. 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 Guð. Guð. Snofi. Snofi. Nýtt. Nýtt. Annar. Annar. Fein. Fein. Hér að framan. Hér að framan. Láta. Láta. Annar. Annar. Upp. Upp. Hrista. Hrista.